Test tong se. Live checking khe tong ou. O.